Jugenttiet es de baste Tiet toom Elren sennen, wiels daut es vondoag Mutterstag, Mother's Day, so daut es een Dach, wua wie wellen junt zelebrieren un wie freien ons, daut jie haben, un waut säd ekj zemorjes, woo väl dusent Mol aun de Winjel rein jemoakt un ons jefoodat un weet nich noch waut aules un dan daut noch aula doonen one Schlop. Daut es wundaboa, waut jie aus Mames kjennen doonen. Un dan noch sane sennen un dan noch jun Kopp kloa haben. Wie hauden een Stoot trigj jeplont, wie wudden vondoag eene goode Mutterstag-Botschaft haben. Un nu jeft et waut Endrungen met de Bibelschool-Programm toop un soo. Wie kunnen nich foadich moaken met disen Teens, ooda met disen Parenting, ooda met dise Kjinja opptrakjen, Elren, Kjinja opptrakjen, foadich moaken. Soo, vondoag woa jie aus Mames dan doawäajen de Botschaft hieren von woo eene feine Mame to sennen. Soo, hopentlich. Fa mie es et aul een Säajen jewast, oba uk een Challenge jewast, derch dise Tiet von Famielje, dee wie haben jewieet, un wie loten onse Kjoakj, waut sajcht, wie sent eene Kjoakj fa Famieljes, daut es een Säajen, Gott to deenen met dee toop, waut wie leewen. Soo, oba daut es aul een Challenge jewast, Tokayo deed eene goode Oabeit met ons lieren, woo wie kunnen eene jesunde Ehe haben. Soo, ekj hab aul ea mol must no Nettie gonen un sajen, I'm sorry, ekj foll hia kort, wurscht mie vejäwen un fresch aunfangen. Un nu, wäarent wie en dise Tiet sent von Kjinja opptrakjen, sie ekj aul no onse Kjinja jegonen, han met dee toop dol jesat un jesajcht, hey, mie deit daut leet, daut ekj väle Mol too selfstsichtich sie, ooda too drock sie, ooda too, ekj weet nich, waut aules sie, toom een gooda Voda sennen. Soo, un ekj saj dit fa eene Uasoak, ekj hab von waut von junt jehieet, daut, actually mea von junt jehieet, jie feelen junt schuldich, ooda jie feelen junt soo, jie sent nich jenuach, ooda soo aus wan, jo, jie nich, wan jie aules oajch doonen. Un ekj well junt noch mol denkjen halpen, mien Ziel es nich, Schuldjefeel to jäwen. Mien Ziel es nie nich moaken junt schuldich feelen. Schuldjefeel kjemt actually von dän Soton. Ekj jleew, daut Jesus es jestorwen fa onse Schult. Un dee saul uk sennen jestorwen fa onse Schuldjefeela, nä? Soo, ekj jleew, waut mien Ziel es un waut mien Velangen es, es junt Moot to moaken, wua jie sent kort jefollen, wiels, wan jie uk soo sent aus ekj, dan doo jie meist jieda Dach, ooda jieda Dach, ooda 7000 Mol dän Dach, waut oajch dit. Soo, daut Ziel es nich, en Schuldjefeel nenn to faulen un doabennen to bliewen un doabennen ons noch romdreien. Daut Ziel es, daut moaken, oh, kjikj mol, hia sent kort jefollen, wie woaren daut endren, wie woaren fresch aunfangen. Wie kjennen met onse Kjinja, met onse Fru, met onse Metoabeida, met onse Kjoakjenmenschen, kjenn wie ons dolsaten un sajen, hey, I'm sorry, mie deit daut leet fa waut ekj jedonen hab, kaun ekj fresch aunfangen. Daut es nich mien Ziel. Un däm waut ekj, daut Evangelium es en daut vebungen. Weetst du, wan wie nich, Gott es een Gott von second chances, von tweede Jeläajenheiten. Un de tweede Jeläajenheit es noch emma nich derch fa ons. Soo, wan wie nich en Schuldjefeel nenn faulen, wan wie leewa ons väanämen, daut wie woaren oppstonen, daut rajcht moaken, wua wie sent oajch jewast, un dan von doa wieda gonen. Wiels ekj jleew, en jieda eena, wan ekj weens iernst sie met mie selfst un met junt, daut woat Poat sennen von mien Läwen, ekj jleew, daut ekj schult sie. Waut de Schult es un schwoa es, wan wie too stolt sent, om to sajen, ekj sie oajch, ekj well bäta doonen. Soo, ekj well junt Moot toospräakjen. Mien Ziel es onbedinjt nich, junt moaken schuldich feelen. Un soo aus ekj aul säd, dan, ekj hab een poa Mol must, ea mol must, un ekj woa, like, noch mea mol motten to onse Kjinja dolsaten un Dinja rajcht moaken un fresch aunfangen. Daut Ziel es, leewa to wausen, aus en Schuldjefeel to sennen. Soo, Jugend, vondoag well wie von junt räden. Soo, hoolt junt faust. Nu, wie wellen räden, woo wie aus Elren kjennen jesunde Jugend to haben. Mie moakt daut trurich, wan ekj doaraun denkj, daut, woo väle Mol onse Kultua, onse Welt, onse Omjäwunk, väle Mol von wua wie hankomen, oh, dee mott sikj uttooben. Lot dän uttooben. dän Jedanken, waut wie haben, oh, wan jun Teenager nich jäajenaun es, dan es uk irjent waut oajch. Dee motten jäajenaun sennen, om uttofinjen, wäa see sent. See motten utfinjen, wua see hankomen kjennen. Un doatoo motten dee jäajenaun sennen, ooda Trubbel moaken, ooda soone Dinja aus daut. Daut aundre Dinkj, waut ekj noch mie lachen deed, daut es, daut sent äare Hormones. De Kjarpa es goot derch Endrungen un daut es wuarom dee nu onrespektvoll sent ooda jäajenaun sent. Un ekj, wan daut soo wia, dan wudden dee, jleew ekj, aul von, ekj jleew, wan de Scientists sajen, de Doktasch sajen, de Hormones, de Endrungen fangen aul von 7 Joa aun un dee gonen bat 21. So, daut es een poor excuse to sajen, daut de Hormones jäwen dee disen Trubbel. So, ekj well ons, un mie wundat daut nich, daut väl mol wie aus Elren bloos onse Henj enne Hecht schmieten un sajen, well, lot et jäwen, waut et well. I mean, daut es eena, waut aunmootich, wan eena no de Welt kjikjt un no de Kultua, woo wie, wan wie räden dan von Teens, un mie wundat daut nich, daut de Teenagers, onse Jugend, väl mol soo denkjen, na, wan ekj eena well soo frakj sennen, dan woa ekj mol. Nä, aule eena well aula jleewen doonen, daut ekj saul onjehuarsom sennen, dan hia, un nu kjemt et. Mie wundat nich, daut et soo steit. Ekj sie äwazeicht, ekj sie convinced, daut daut nich soo brukt. Wie finjen noch nich enne Bibel, daut et sajcht, well, Jugend, wan dee 12 ooda 13 sent, dan, bat dee 20 sent, dan motten dee bloos de Woakj sennen. Ooda onjehuarsom sennen, ooda onrespektvoll sennen. So, I mean, ekj hab noch nich soont jeläst, wan jie mau eemol soont finjen, dan lot mie weeten. Ekj hab een Ziel, uk een Velangen, aus Läwenskjoakj dän Jedanken to endren. Ekj jleew, opp rein opp iernst, Jugend es de baste Tiet, Elren to sennen. Während de Tiet von Jugend es de baste Tiet, toom Jemeenschoft oppbuen, toom Elren sennen, toom Partner woaren, toom wausen en de Famielje. Un ekj well junt een poa Punkten hopentlich jäwen von dee, woo wie daut kjennen doonen. Ekj well junt Moot toospräakjen. Hoolt daut en Denkj, ekj well junt nich moaken schuldich faulen, ekj well junt Moot toospräakjen. Wie leewen onse Kjinja. Wie leewen onse Jugend. Un wie leewen Famielje. Daut es wäa wie sent aus Läwenskjoakj un daut es wäa wie sent aus Gott siene Kjinja. So, woa wie doaraun denkjen, während wie dit derchgonen. Ekj well junt nochmols sajen, een kjlien bät wadaholen, daut es eene Uasoak, wuarom ekj dit sajen doo. Wiels et woat nu de Topic. Jesunde Elren moaken jesunde Jugend. June Jugend ooda june Kjinja sent een Spieejel von junt aus Elren, okay? Wie kjennen nich no de Jugend ooda onse Kjinja wiesen, sajen, kjikj mol no de Aschels. Dan wiesen wie no ons selfst un dan doo wie ons selfst beschuljen. So, daut es sea, sea wichtich. De Uasoak, wuarom ekj dit sajen doo, es de Dinja, waut ekj vondoag well metdeelen met junt, de Prinzipien, dee sent sea wichtich, daut wie aus Elren daut baste Dinkj wellen fa onse Kjinja. Okay? Daut es wichtich, daut ons Jedanken, ons Hoat un ons Velangen es daut Baste no onse Kjinja jäwen, waut wie kjennen. Un soo aus wie de ieeschte twee Sindach trigj, jo, twee Sindach trigj aul von räden deeden, daut dän eensjen Wajch, woo wie kjennen gottesferchtje Kjinja opptrakjen, es, wan wie de valores von Gott sien Wuat en äa Hoat installen doonen. Un dän Wajch, woo wie daut kjennen, wan ekj un du Gott sien Wuat, ooda Gott sien Motstock, Gott sien Wuat nich brucken aus ons Motstock, dan woa wie uk nich kjennen daut no onse Kjinja jäwen. So, daut es butajeweenlich wichtich, daut wie dit ieescht haben, Elren, okay? Dise Prinzipien, waut ekj met junt well metdeelen, dee schaufen bloos, wan wie een Velangen haben, met Gott to vereinigen, met Gott leewen met aules, waut wie haben, un onse Näakjsten soo aus ons selfst. So, moak daut un hool daut en Denkj, dise valores, waut ekj well junt metjäwen, de principles, dee sent wichtich, daut wie aus Elren doa sent, wua wie sullen sennen. Nu, ekj well een Tekst vondoag läsen met junt toop, ut Johanes Kapitel 15, Varsch 12 derch 17. Daut es een butajeweenlicha Tekst fa mie, wäarent ekj studieren deed un studieren deed, un ekj wundad, woo ekj wudd kjennen disen Prinzip metdeelen met junt. Un so, disen Tekst es nu wada no daut Enj, daut latste Poat von Jesus sien Deenst hia opp Ieed. Daut es een Stekj ver dee nom Himmel foaren deed. Un wie weeten daut en Johanes 15, de ieeschte poa Varschen, doa rät et von dän Wienstock un de Frucht. Un wie sullen, wan wie wellen Frucht brinjt, dan mott wie en am bliewen. Un dee jeft ons doa waut niee Jeboten. Un mie jeit disen äwa to läsen un dan woa wie dän mol een kjlien bät uteneen plekjen. Johanes Kapitel 15, Varsch 12 sajcht et dit: Dit es mien Jeboot, daut jie junt unjarenaunda soo goot sent, aus ekj junt goot sie. Kjeena jeft mea rom om dän Näakjsten aus dit, daut hee sien Läwen fa siene Frind jeft. Jie sent miene Frind, wan jie doonen, waut ekj junt saj. Ekj hab junt nich mea, ekj nan junt nich mea Deena, wiels een Deena weet nich, waut sien Herr deit. Ekj hab junt Frind jenant, wiels ekj junt aules jesajcht hab, waut ekj von mienen Voda jehieet hab. Varsch 16 sajcht: Jie haben mie nich jewält, oba ekj hab junt jewält un aunjestalt, daut jie gonen un Frucht droagen. Frucht, dee doa bliewen woat, dan woat de Voda junt jäwen, om waut jie en mienen Nomen bäden. Dit Jeboot jäw ekj junt: Siet junt unjarenaunda goot. Nu, ea jie aunfangen to sajen: "Well, waut haft dit Aufschnett to doonen met Jugend opptrakjen?" Dan hab een kjlien bät Jeduld met mie. Mie jankat doa een poa Prinzipien rut to nämen, waut ekj jleew, waut sea krakjt paussen doonen met Elren un Jugend opptrakjen. Soo, woa wie daut mol een kjlien bät wieda uteneen plekjen. Ekj well een poa Dinja sajen von dit. Jesus sajcht hia een poa wichtje Dinja. Dee fangt aun met sajen: "Leeft junt unjarenaunda", nä? Ekj jäw junt een nieet Jeboot, leeft junt unjarenaunda, leeft junt unjarenaunda. Kjeena leeft siene Frind aula, ooda kjeena haft eene jratre Leew fa sienen Frint, aus wan hee sien Läwen doafäa jeft. Doot waut ekj saj, sajcht hee, un ekj nan junt nu Frind, sajcht hee. Jie sent nich mea Deena. Daut es waut hee hia to sajen haft. Jie sent nich mea miene Deena, wiels een Deena weet nich, waut sien Herr deit. Ekj hab junt Frind jenant. En aundre Wieed sajcht, jie doonen nu graduaten. Jie sent nu aul erwachsen. Ekj hab junt jelieet, waut ekj well han, waut jie sellen doonen. Un jie sent miene Frind nu. Dit Jeboot jäw ekj junt, leeft junt unjarenaunda. Een nieet Jeboot jäw ekj junt. Soo, daut es interessaunt, woo Jesus hia soo disen Endanis moakt met eemol met dän siene Jinja. Daut es interessaunt, woo dee met eemol to dee sajcht: "Hey, jie weeten waut to doonen. Ekj hab junt jelieet, waut jie sellen doonen. Ekj hab junt wada un wada prooft de Prinzipien von Läwen jejäft. Ekj hab junt jesajcht, daut jie sellen junt unjarenaunda leewen. Ekj hab junt jesajcht, jie sellen dän Näakjsten hecha häwen aus junt selfst. Ekj hab junt jesajcht, daut jie sellen dän Näakjsten de goode Norecht metdeelen. Jie weeten nu waut to doonen. Siet junt unjarenaunda goot." Et es interessaunt, Jesus siene Jeboten fa am wia nich een Jeboot, waut Jesus jemoakt haud, bloos wiels hee Jenoten kjrieech doafäa. Ekj well han, jie sellen daut moakjen, wan Jesus sajcht: "Siet junt unjarenaunda goot", väle Mol denkj wie soo: "Well, jo, Gott es Gott un dee es nu dee, waut Jesazen moaken deit. Un wan ekj daut nich woa doonen, dan woat hee mie strofen." No, Jesus jeft ons de niee Jeboten, ooda de Jeboten, waut hee ons jejäft haft, soo daut wie een goodet Läwen kjennen han. Daut sajcht hee nich bloos om Autoritäet äwa ons äwen. Soo, ekj well han, jie sellen daut denkjen, dee jeft ons dise Jeboten, soo daut wie dän basten Wajch von Läwen kjennen läwen. Nu, ekj jleew, dit es eent von de schwoaste Dinja fa ons Elren to doonen. Wie seenen disen Varsch, wie seenen disen Aufschnett, wua Jesus disen Cambio moakt, met dän, disen Endanis moakt, met dän siene Jinja, un wua dee sajcht: "Okay, jie weeten nu waut to doonen, jie sent miene Frind, ekj hab junt aules jelieet." Oba daut es schwoa fa ons aus Elren. Wie han onse Kjinja, ekj well sajen junt, oba onse Kjinja, ekj hab junt nich aula. Von kjlien aun, aus dee noch nich gonen kunnen, aus dee noch nich mol selfst äten nuscht kunnen doonen, hab wie dee rein aules, dan hab wie 100 Prozent Autoritäet äwa dee jehaut. Okay? Daut es kjeene Froag, wan dee aunfangt to rannen opp de Gaussen opp, dan wie sajen: "Hey, west du please nich opp de Gaussen opp gonen?" No, wie wudden sajen: "Hey, Winter, du motst horchen, daut es nich, dee woaren die unjafoaren." Un wie doonen daut, wiels wie leewen dee. Wie doonen daut, wiels wie wellen dee beschutzen. Wie doonen daut nich, wiels ekj sie Papa un dee bäta doo waut ekj well. Kjenn jie vestonen, waut ekj meen? Soo, daut es interessaunt. Un dän Transition to moaken, dän Endanis to moaken von Autoritäet, von Authority, no Enfluss, es eent von de sea, ekj jleew, de schwoaste Dinja fa ons aus Elren to doonen. Wiels wie sent daut jewant. Wie haben must. Soo aunfangen. Soo dän Kaumf to moaken es schwoa. Nu, ekj well han, jie sellen een Dinkj moakjen. Jesus säd dise Dinja, wiels hee leewd siene Jinja. Leeft junt unjarenaunda. Ekj jäw junt een nieet Jeboot, siet junt unjarenaunda goot. Un Jesus sajcht daut äwa un äwa, doot to dän Näakjsten soo aus jie wudden wellen han, dee saul to junt selfst doonen. Vejäft junt unjarenaunda. Häft junt om sikj, june Enstalunk saul soo sennen aus miene, daut jie nich junt opphäwen wudden, oba junt deemootjen doonen. Daut sajcht hee, wiels et es goot fa siene Kjinja un fa ons. Soo, un daut selwje, wan wie aus Elren hopentlich, wan wie trigjgonen no väaje Wäakj, wie doonen onse Kjinja daut väasajen, waut wie dee väasajen doonen met Autoritäet, wiels wie leewen dee. Un soo aus ekj aul säd, wie sellen daut eemol erkjlären, wuarom wie dee Dinja doonen. Dise Endanis es schwoa to moaken, wiels wie haben daut noch eene Tiet soo jedonen un wiels wie vetruen noch nich gaunz nau, na? Hab wie onse Fliet jedonen, hab wie dee jelieet, woaren dee aun däa Hoat de rajchte Valores han, woaren dee daut rajchte Dinkj wellen doonen to de rajchte Tiet, woaren dee de rajchte Enstalunk han? Un ekj well junt sajen, woo de baste Wajch es, dise Transition, dise Endanis to moaken. Daut es interessaunt, woo foaken wie aus Elren vejäten de Prinzipien von Jemeenschoft. Okay? Daut woat sikj veleicht een bät funny hieren, oba daut es interessaunt, woo wie to onse Kjinja, onse Jugend, wie grunzen dee ut, oba wie wellen nich han, dee sellen de Breeda utgrunzen. Wie sent onjeduldich met dee, oba wie wellen han, dee sellen Jeduld haben. Wie gonen nich no de Prinzipien von eene goode Jemeenschoft han. Daut es interessaunt, woo, wan wie no onse Frind foaren, doa brell wie dee nich ut. Un wan wie doonen, dan sent daut nich soo lang Frind von ons, nich? Wan wie no onse Elren foaren, no onse Jeschwista foaren, wie sent nich onjeduldich met dee un wie lieen dee nich väa, wie sent nich onrespektvoll to dee. No, wan wie doonen, okay? Wan jie soone Persoon sent, waut daut deit, dan weet jie daut, daut june Frind, dee sent een bät few and far in between. Wäajen waut doo wie daut nich? Wiels wie respektieren dee un wie respektieren de Prinzipien von goode Jemeenschoft han, right? Soo, oba wie vejäten dit to doonen to onse Kjinja, onse Jugend. Wie vejäten disen Cambio to moaken, daut, hey, wie wellen han, dise Persoon saul oppwaussen. Daut es een Prozess von 13 Joa bat 21 un dan, un ekj well dän nich emma foodren ooda feeden, ooda ekj well nich emma veauntwuatlich, wie, ons Velangen es, dee erwachsen to moaken, nä? Oba wie vejäten, daut wäarent dee oppwaussen, daut wie sellen eene Interaction han met dee, met dee vetalen, soo aus wan dee Erwachsene sent. Soo, Elren, ekj well junt Moot toospräakjen, daut es sea wichtich, daut wie dise Prinzipien hoolen. Jesus sajcht, leeft junt unjarenaunda. Speziell, wan jie wellen han, june Kjinja, june Jugend sellen waut doonen, hab jie mol jedocht, daut veleicht met dit opp Dool saten un sajen, hey, ekj jleich die, ekj leew die un ekj frei mie fa daut du mien Kjint best. Kjenn wie mol proowen dise Dinja von hia wieda to doonen? Mol bloos eene Conversation to han? Mol eene Unjahoolunk to han von Läwen, woo daut fein sent, wan wie dit deeden. Wiels, ekj kaun junt sajen, onse Jugend sent kluak. Dee weeten, wanea ekj un du dee bloos waut väasajen doonen, wiels wie wellen onse Autoritäet eewen. Dee weeten daut uk, wan wie dee Instruktionen jäwen doonen, woat et kjeen Senn mea. Dee sent doch nich mea eent. Wan dee eent sent un wie sajen, daut dee sellen ons waut doonen, waut doa werkjlich nuscht aunhelt, daut, jo, ekj jleew, dee moaken daut doano, oba dan wudden dee weens nich trigj sennen. Onse Jugend, dee fangen erwachsene Menschen, daut es wichtich, daut wie derchdenkjen doonen, waut fa Instruktionen wie dee jäwen. Aulsoo es daut wichtich, daut wie dise Prinzipien von Jemeenschoft brucken doonen. Ons Dool saten met dee, met vetalen. Nich von wiet auf piepen un brellen. Hey! Veleicht doo jie nich soo, ekj doo noch mol soo. Un brellen met onse Autoritäet. Un weet jie, de gaunz baste Wajch, Toom onse Kjinja jäajenaun moaken no Autoritäet, es wan wie aus Elren onse Autoritäet missbruken. Jie vestonen, waut ekj saj? De gaunz baste Wajch, om onse Kjinja jäajen authority to dreien, Autoritäten. Daut kaun sennen tus, de Elren, daut kaun de School, de Sindachschool, daut kaun de Kjoakj, daut kaun de Autoritäten bie de Plietsen, bie dän Gouverneur. Oba wie haben dän basten Wajch, om daut, dee daut nich woaren respekten, es wan ekj un du onse Autoritäet missbruken doonen äwa onse Jugend. Soo, daut es wichtich, daut wie dise Prinzipien brucken, daut wie dise Prinzipien von Jemeenschoft brucken doonen met onse Kjinja. Vetalen met dee, Erkläarungen jäwen, Froagen stalen, dee beeinflussen, disen cambio moaken, wan dee kjlien sent, dan bruck wie 100 Prozent onse Autoritäet. Un wie sellen emma seenen aus Elren, wan wie sajen, dit woat Autoritäet sennen, dit woat beeinflussen sennen, daut wie disen cambio moaken, daut je ella dee woaren, je wieda dee mature woaren, daut wie emma mea wudden Einfluss brucken un weinja Autoritäet brucken. Sea, sea wichtich, daut wie dit rajcht doonen. Nu, fa Elren, fa jie denkjen, na, kaun ekj miene Kjinja dan, miene Jugend nich mea väasajen, sellen dee mie nich mea horchen? Well, ekj jleew, de Unjascheet tweschen, ekj well twee Dinja jäwen, onbedinjt. Restrictions and boundaries, Grenzen jäwen es noch sea wichtich, wan de Jugend sent. Ekj un du brucken Grenzen. Ekj un du brucken Grenzen von waut von de Jemeenschoft wie haben. Ekj un du brucken Grenzen met onse Schwakheiten en ons Läwen. Onse Jugend brukt daut uk. Daut meent nu nich daut, oh, nu weet jie von hia wieda. Ekj jleew, dit es soo, oba no, ekj jleew, dee brucken Grenzen, dee brucken Leitunk, dee brucken Moot toosproaken. Doa sent doawäajen Dinja, waut wie doonen. Nu, dit es waut wichtich es, daut wie scheiden doonen aus Elren. Wan et moralische Sachen sent, jie weeten noch emol, waut ekj moralisch meen, nich? Daut haft nich to doonen met een moralischet Läwen haben, met een Sex veläwen, daut haft to doonen met, wan wie een Motstock brucken, un wie nanen ons Motstock von es Gott sien Wuat, soo ons moralischet Läwen es enjerecht no Gott sien Wuat, nich soo? Wan daut kjemt no Rajcht ooda Onrajcht, dan es et wichtich, daut wie de Grenzen saten. Wie sellen doawäajen respakjtvoll sennen. Wie sellen doawäajen oprechtich sennen. Wie sellen nich lieejen. Wie sellen doawäajen leeftolich sennen. Wie sellen dän Näakjsten hecha häwen aus ons. Daut sell doawäajen, daut bruck wie, daut wie aus Elren, daut wie ons daut, wie motten ons lieren, ons Amt veauntwuatlich to hoolen, toom wausen aus Elren, un krakjt soo brucken onse Jugend. Wan daut haft Dinja to doonen met, aus dee eene blauwe Koat haft, eene roode, daut kjemt nich, nä. Lot dee sennen. Dit es de Unjascheet, wua wie onse Kjinja kjennen lieren, sikj selfst to sennen. Wie haben emma Angst aus Elren, well, ekj woa mau eemol too väl Grenzen jäwen, ekj woa mau eemol too sea aunbinjen, dan woat hee nich mau eemol nich kjennen sennen, wäa Gott well haben, dee saul sennen. Gott well haben, dee saul leeftolich un respakjtvoll sennen un sienen Näakjsten dolla leewen aus sikj selfst, ooda weens soo aus sikj selfst, nich soo? Soo, daut saul doawäajen sennen. Dee Dinja, waut doa nich orrajcht ooda rajcht sent, doa sell wie dee loten wausen. Un daut wudd wundaboa sennen, wan wie daut, dee Dinja kunnen emma uteneen scheiden, daut wie nich, oh, diene kjliene Hoa jlikj ekj nich. Un nu von hia wieda, no, du kaust daut bloos nich doonen. Wie sellen froagen, es daut weis to doonen, dee daut halpen derchdenkjen, dee daut beeinflussen. Oba Grenzen sellen onbedinjt sennen, soo aus met een Romdriewen. Ekj un du weeten daut, wan dee aunfangen to dating doonen, von ieescht emol, waut fa Dinja doa wieren. Wan wie onse Kjinja loten romdriewen aun een Wajch, wua dee kjennen auleen en de Schlopstow Movie watchen unja een Dak. Daut sent daut Dinja, waut wie wellen. Ekj jleew, wie sellen ons dol saten met onse Kjinja un doavon räden. Wan wie onse Kjinja loten irjentwua met Menschen toop sennen, wua dee Drugs doonen un supen doonen un soone Dinja, es daut, wan dee aundre Wesel schwak sent un dee hin sent. Doa sell wie ons dol saten aus Famielje un doavon räden. Wan wie dee loten en Sind aunfaulen, wua dee woaren jefangen hoolen fa Joaren un veleicht äa gaunzet Läwen. Nä, wie wellen Grenzen saten, soo daut dee kjennen jesunt oppwaussen. Soo daut es doawäajen rajcht, doa Grenzen saten, oba daut sell wie emma doonen, wiels wie dee goot sent. Nich wäajen ekj sie Mame ooda Papa, un ekj well junt sajen, waut ekj doo, wie sellen daut doonen, wiels wie dee goot sent, wiels wie dee leewen. Un wan de Kjinja daut woaren vetruen, daut wie daut doonen, wiels de Jugend daut woaren vetruen, daut wie daut doonen, wiels wie dee leewen, dan woat daut väl, väl bäta schaufen. Jesus selfst sajcht doa, En een Aufschnitt sajcht hee: "Wan jie woaren doonen waut ekj saj, dan sent jie miene Frind." Dee sajcht nich, Jesus selfst sat de Jrenzen bie mie un die. Dee sajcht: "Jo, jleeft aun Gott un dan sent jie jerat", oba dee sajcht uk, daut jie woaren Frucht brinjen nu. Nich soo? Doa sent nich Jrenzen aun onse Radunk, oba doa sent doa onbedinjt Jrenzen, aus woo wie daut seenen kjennen, aus wie siene Kjinja sent ooda nich. Soo Jesus sat uk Jrenzen un ons fälen jesunde Jrenzen rom ons. Dit jankat mie to junt aus Jugend to sajen: Doa kjemt een Dach, wua jie woaren motten entscheiden, hopentlich mach, wan june Elren nich woaren to junt om Vejäwunk froagen. Dan, doa kjemt een Dach, wua jie woaren motten sajen: "Mama un Papa, ekj vejäw junt." Veleicht nich to dee Jesecht, besonda wan dee nich jleewen, daut dee waut oajch jedonen haben, oba aun jun Hoat. Doa kjemt eene Tiet, wua jie woaren motten Entscheidungen moaken fa junt selfst, Gott notofoljen. Doa kjemt eene Tiet, wua jie selfst, un hopentlich kjennen june Elren junt met daut halpen, met daut, en daut wausen. Oba wan jie aus Jugend nich en dise Omstend oppwausen doonen, dan moakjt daut, daut jie sent veauntwuatlich, mea un mea, je ella jie woaren, jie sent veauntwuatlich fa june ieejne Entscheidunk. Un jie sent uk veauntwuatlich. Okay, this is interesting fa mie, woo wie aus Elren emma de gaunze Veauntwuatunk nämen, om eene feine Jemeenschoft haben met onse Kjinja. Jie aus Jugend sent uk veauntwuatlich, eene goode Jemeenschoft haben met june Elren. Soo, junt woat uk veauntwuatlich jehoolen woaren fa, bloos wiels du west oajch respakjtvoll sennen fa dee. Jo, dee moaken Fäla, ekj moak Fäla to onse Kjinja. Oba daut es doawäajen doano june Veauntwuatunk to vejäwen un proowen eene Jemeenschoft to haben met june Elren, eene läwende Jemeenschoft. Soo, daut jankat mie, junt Moot to spräakjen, daut, wäarent june Jugend ella woaren doonen, daut wie mea un mea Veauntwuatungen doonen un dee äa Läwen aun, daut dee woaren doonen. Dee woaren doonen, waut Gott fa dee haft. Elren, hia jankat mie een poa Minuten stell to hoolen. Wan wie dise Valores en onse Hoaten haben un wan wie onse Jugend leewen un wie wellen daut Baste fa dee, dan es daut wichtich. Okay, daut es rajcht, daut es woa. De Jugend gonen derch eene Tiet von Endanis, okay? De Kjarpa endat, de Stemm endat. Dee kjrieen maunchmol Hoa hia un soo bie de Hauls un de Hoa wausst bie de Boat un dee sent, secha, de Jugend weeten krakjt von waut ekj räd, nich? Dee gonen derch eene Tiet von Endanis un dee gonen derch eene Tiet von, this is weird, that's awkward. Nich soo, Jugend? Stoot daut bloos mol too. Daut es woa. Aulsoo, es daut wichtich, daut wie aus Elren dise Tiet woaren nämen un Tiet nämen, okay? Daut brukt Tiet. Un wie sent aula drock un wie doonen aula goode Dinja un wie schaufen soo, oba daut brukt Tiet, om onse Jugend unjarechten un leiden un beeinflussen un Moot toospräakjen un sajen, daut daut woat okay sennen. Un fa de Mejales besonda, junt sitt schmock, fa de Junges, du best stoakj, dee fält daut to hieren, daut jie dee woaren Moot toospräakjen un leiden un Jemeenschoft buen fa daut. Oba väl mea aus daut, daut es wichtich, daut wie aus Elren dise Tiet nämen doonen, wan dee oppwausen doonen, toom Partner woaren met dee. Okay, daut es wichtich, daut doa eene Tiet kjemt, wua wie to an sajen: "Hey, ekj hab junt aules jelieet, waut ekj weet von Gott. Ekj hab junt aules jelieet, waut ekj weet von waut Gott well haben, du saust doonen. Partner up met mie. Woa Partner met mie en Gott siene Oabeit. Woa Partner met mie en de physische Oabeit. En jieda Hinsicht haben em Läwen. Nemt june Jugend met un lieet dee, waut jie doonen, un jeft an uk Jeläajenheit om Dinja doonen, waut see wellen doonen, un waundelt met dee toop. Lieet dee, unjarecht dee. Wie sent soo drock met ons financial, met onse Oabeit, met ons Moaken, äare Business dranen, ooda waut emma han, daut wie vejäten doavon, daut wie sellen onse Kjinja reed moaken fa de Tookunft. Nich bloos em Jeistlichen, butajeweenlich wichtich daut em Jeistlichen, oba daut es wichtich, un daut es wuarom ekj jleew, daut Jugendtiet es de baste Tiet toom Elren sennen, wiels dee haben ideas, and sometimes daut sent funny ideas, un eenjemol sent daut sea feine ideas. Dee haben Jedanken, waut dee wellen doonen, un wie sellen dee Moot toospräakjen un met an toop wausen. Jie wudden junt wundren, woo väl onse Jugend, wan eemol dan sajcht: "Hey, Papa, wuarom deist daut met dien Jelt? Ooda wuarom deist daut nich, es dit nich eene feine Idee toom daut invertieren? Ooda, kjikj, kom jie met waut ekj meen, wan wie dee woaren metnämen aus Partner, es de baste Wajch toom an beeinflussen. Es de baste Wajch, nu daut es wichtich, daut wie disen cambio moaken, wan de Jugend woaren un de Erwachsenen, je jrata dee woaren, ekj wudd soo wiet gonen aus dit. Daut es wichtich fa ons aus Elren, onse Kjinja entoloden, onse Jugend entoloden en mien Läwen. To sajen, mie Moot to spräakjen, mie veauntwuatlich hoolen en mien jeistlichet Läwen. Wua dee kjennen to mie komen sajen, Daddy, onbedinjt ut Respekt, ut Leew, un daut dee daut baste well fa ons, oba Daddy, ekj jleew, waut du hia deist, es nich rajcht. Ekj jleew, woo du to Mama räden deist, es nich goot. Lot dee en, junt uk halpen to wausen en Gott siene Jemeenschoft. Lot dee en, junt halpen, jun Läwes no dän Motstock, no de Bibel auntorechten, soo daut jie kjennen toop aus Famielje stoakj sennen. Jo, jie sellen an uk. Oba daut es interessaunt, waut doa passieet, wan du dee enloden deist, en dien Läwen daut to doonen, dan met eemol sent dee op toom, wan du no dee äare Sied kjemst. Wada, du motst uk Respekt, Leew, Sanftmoot, Jeduld, jnädich sennen. Daut saul beid Sieden saul daut soo sennen. Oba ekj jleew, brenn opp iernst, wan wie dit woaren lieren to doonen aus Elren, daut es kjeene bätre Tiet toom Elren sennen, aus wan dee Jugend sent. Soo aus ekj ieescht aul aum Aunfank säd, daut es wichtich, wan wie disen cambio wellen moaken, daut wie Gott siene valores un dän Motstock rajcht haben en ons Hoat. De eensje Wajch, woo wie daut kjennen, ons Kjint opptrakjen fa Gott, es wan wie Gott siene Kjinja sent. Wan wie dit haben. Wan ekj un du, Mama un Papa, nich haben onse Homework jedonen, wan wie nich dit jedonen haben, wan dee kjlien sent, wan wie nich haben dee Proof dise valores en äa Hoat nenn, un wan wie sent wiet buta dän Strakj jewast, daut es nich to lot. Ekj well nich haben, daut jie sellen hia jun Kopp rauf henjen un schuldich feelen un nich Moot foten om disen cambio moaken. Dan sat junt met june Teenagers dol, met june Jugend dol, un erkjläat an, daut jie wellen eene Endanis moaken. Daut jie wellen aunfangen, soo to leiden aus Gott well haben, jie sellen leiden. Daut jie wellen an beeinflussen en eene Wajch, woo Gott well haben. Un jie wudden junt staunen, woo op june Jugend wudden sennen, wan jie daut doonen. Jo, dee woaren veleicht nich junt daut wiesen, butalich hupsen un schrieen un sajen, oba ennalich en äa Hoat, dee haben een Velangen, met junt toop to gonen. Dee haben een Velangen, met junt toop to wausen. Dee wellen sest nuscht, aus daut see kjennen Frint sennen met Mama un Dad. De jratste Weedoag kjemt von ons, aus Elren. Daut es wuarom et soo wichtich es, daut wie dee Weedoag trajchtstalen doonen. Un wäajen waut, wiels wie sellen dee sennen, waut an daut dollste leewen doonen. Von doa, wua de Leew saul komen, von doa, wan doa oajch woat jehaundelt, jeft et uk de jratste Weedoag. Soo, ekj well junt Moot toospräakjen aus Elren, woat nich hopninjsloos. Fangt fresch aun. Berät junt met an toop, waut von de Jrenzen jie wudden wellen moaken en jun Heim, soo daut see kjennen jesunt sennen un oppwausen. Wichtich, onbedinjt wichtich, daut wie weeten, aus Elren, waut doa woa es un waut doa rajcht es, un daut wie woaren onse Dinja, waut wie oajch doonen, rajcht moaken. Ons Ziel aus Elren, eent von de jratste Ziels aus Elren saul sennen, Jugend opptrakjen, waut doa oppwausen doonen, sikj selfst to rejieren, een kloaret Jewessen, een schoapet Jewessen to haben, un ennalich de Entscheidungen to moaken, Veauntwuatungen to nämen, de rajchte Enstalunk to haben un de rajchte Dinja doonen. Ekj well noch eemol sajen. Wie vejäten doa välemol von ons Elren, daut ons Ziel, eent von ons Ziel, jo, onbedinjt ons jratstet Ziel von onse Kjinja es, dee no dän Harn to leiden. Daut dee woaren leefvoll met Gott, met aules waut see sent, jo. Oba wie vejäten doa välemol von, daut ons Ziel es, von onse Kjinja erwachsene Menschen, Persoonen to moaken, waut doa selfst Entscheidungen moaken kjennen un doonen, wanea rajchte Dinja to doonen met de rajchte Enstalunk. Kom jie met, waut ekj saj? Wie wellen haben, daut Jewessen saul kloa sennen. Daut Jewessen saul ons sajen, wanea dee sellen waut rajchte doonen un waut de rajchte Enstalunk es. Un doatoo mott wie disen cambio moaken. Doatoo mott wie bot to komen, daut wie kjennen sajen, ekj hab die jelieet, ekj hab die proowt to wiesen, ekj hab die proowt to erkjläaren, nu go doo daut. Un dan kjikjen met de toop gonen, loten de Fäla moaken. Un wan dee jefollen sent, daut dee trigj opphoolen un fresch sajen, hey, dit es de Wajch to gonen. Lot june Jugend Fäla moaken, oba waundelt met an toop. Moakt disen cambio, wua see selfst erwachsene Nofolja Jesus Christus woaren. Wudd jie oppstonen, met ons to bäden? Herr Jesus, wie danken die fa onse Jugend. Ekj dank die, Voda, von deepem Hoaten fa de Jeläajenheit, waut du ons jejäft hast, aus Elren Kjinja to haben un nu uk Jugend. Ekj dank die besonda fa onse Kjinja, Herr Jesus. Ekj bäd die, Voda, daut see wudden Jeduld haben met mie, met Mama, daut see wudden ons Jnod schenkjen un daut see wudden Jeduld haben, daut wie kunnen an soo opptrakjen, aus du daut west haben. Ekj froag, Voda, daut du wurscht ons aus Elren de Weisheit jäwen, wanea disen cambio to moaken un woo daut to doonen, met woone Grenzen dee an toop dol to saten, dise Grenzen to bestemmen, daut wie wudden aunfangen, eene Jemeenschoft to haben met onse Jugend, waut doa jesunt wia. Un daut wie aus Kjoakj disen Jedanken von daut Jugend sullen jäajenaun sennen, daut Jugend sullen Trubbelmoaka sennen, ooda daut Jugend nich jeit foadich, daut dise Jedanken wudden aufjelascht woaren un daut wie wudden sträwen un disen cambio moaken, daut wie wudden ons freien fa de Tiet von Jugend. Daut wie wudden die danken fa de Tiet un de Jeläajenheit, waut wie aus Elren haben, Jugend to haben. Soo, ekj bäd, Voda, daut du wurscht leiden, daut dien Wellen wudd passieren. Ekj low un pries die fa soo goot sennen to ons. Un ekj dank die vondoag besonda fa de Elren, waut hia bennen sent, waut een Velangen haben, eene goode Jemeenschoft to haben met onse Jugend un fa de Jugend, waut doa tookjikjen un verwoats kjikjen, toom Jemeenschoft un vebungen sennen met die ieeschtens, uk met äare Elren. Dankscheen, Jesus, fa hia sennen, muchst du veharlicht woaren en dien Nomen. Amen. Ons jeft daut eene groote Freid, daut du die vondoag jewält hast, met ons toop to horchen. Wie wenschen, du wurscht jesäajent woaren. Un wan du irjent Froagen hast, dan foon ons no dit Numma ooda schriew ons aun WhatsApp. Wie sent hia un reed toom halpen. Un wan du wurscht jleichen, onse Bootschoften emma aule Wäakj aun WhatsApp to kjrieen, dan scan disen Code met dien Phone. Un hey, wie wudden ons uk sea freien, wan du wurscht disen Subscribe-Knoop drekjen, soo daut kaust du ea enwoaren, wanea onse Bootschoft aun YouTube nokomen. Un aundre Menschen wiet un breet kjennen jesäajent woaren met Gott sien Wuat. Mucht Gott die säajnen.